see on fun ainu. Ja see on kõige olulisem, eks? Et see peab olema, et kui sa tuled mängima, siis sa pead sellest saama naudingu ja see peab olema sul rõõm, et see. Veel kord pole meile vastaseid. Ta panused Ardi peale. Miks ma siit üldse vaatan? Me usume. Veel kord pole meile vastaseid. La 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 la. Veel kord pole meile vastaseid. Palun, mängige lihtsalt. Ei pea mängima seda, mis telekas on nähtud ja inimesed teevad. Ma arvan, et päris nii ei juuda. Mängige lihtsalt, eriti kaitses. Ärge võtke mitte mingisuguseid riski kaitses. Kui te ei tea, mida teha, lööge pall ette poole. Sa võtta protokolli kaasa, sa talt niimoodi. Mis võtta? Tegu maal. Tuleb või? Mis küll, jah. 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 Jõulud ajal. Siis on kohe hea kogu, et treenerine kada, kes on hea mängija. Jaa, ka. Pall on! Hoidke palun pall! Enda meeskonna pall! Teeb seda, et kui te näete, et te sõber on vaba, siis lööge talle pall! Lööge talle ja küsige uuesti! Lunge ja Tauri! Türa ei saa aru, loe! Mitse! Tegelikult ei ole, mul see on see prette. Jah. Kutsutiva
Kasutage ära see eelis näha. Velkord pole meile vastaseid, Tähele panna, et kiirusega ei tohi ka probleeme olla vist meil. Eriti äärdes rünnakul. Otsige neid soone nende kaitseliini taga ja jookske sinna. Ei, lase üle otsa, Joona. Ei! Joo, ei vangud! Me usume, oota päässe. Ja kui teile võimalus on, lööge väravale peale. Kui on võimalus, ärge otsige siis enam, kui te kassis olete kuskil või kassi taga. Ärge siis enam otsige, et oh, kellele ma nüüd sööta saan. Võtke, lööge. Ja löök rohist. Vaata, see on head üks noh.
Tässä sä freidat ympärä? No, mä vaatan siitä sellaista netistä. FC Otepää on au teha mäng Eesti parimate treeneritega. Mis tunne oli juhatada sellist nii-öelda maalt pärit meeste punti? Aitäh sulle kõigepealt. Ja aitäh komplimendi eest. Ei, väga lahe oli selles suhtes, et oleks kõik mängijad igal pool nii usined ja püüdlikud ja täidaks täpselt neid asju, mida me neile rääkisime, et siis oleks nagu väga lahe. Mulle küll väga meeldis ja väga niuke lahe kogemus. Ei, väga kihv muidugi, sest tegelikult on näha, et inimesed on südamega asjakallal ja kuigi te olete ju kõik arrastajad, eks ole, siis see, millise hingestatusega te mängite seda mängu, et siin on profidel üht-teist näha ja kõrvataha panna, et ja noh, mida võib veel öelda, on kindlasti see, et aastalt aastasse tase tõuseb ja ka ütleme see 4., 3. teise liiga tase tõuseb, et siin oli jalgpalli juba kuhjaga. Te käisite, külastasid ka treeningul FC Otepää mängu ja kui te nägite nagu treeningut ja tänast päeva, et tegelikult mulle vähemalt tundus on meeletu progress, et see nagu tundub imetlusväärne. Aga see treeningu eesmärk ongi, et saasi edasi läheks. Jah, et noh, treeningul oli siin, et siin oli see tuugli meeskond oli ka, et oli jõudselt palju inimesi ja aga jah, et mängus, noh, mina ütlen, et ma küll ei peaks ma imestan, miks te nagu tabelis nii allpoolsel olete, et kui te nagu niimoodi kogu aeg suudaksite mängida. Jah, ja oluline on, eks ju, trenni teha, et trennidega arenetakse ja kui kohal käiakse ja kokku mängu veel paremaks saab muuta, siis noh, ma arvan, et see meeskond kindlasti peaks olema selles liigas tabeli tippus ja miks mitte püüdlema siin mõne aja möödudes nagu järgmist liigat. Aga kui rääkida miinustest, et mida peaks meeskond rohkem veel oskama võrreldes meistriliiga mänguga, et mida need mehed seal paremini teavad, on kiiremad, on tugevamad? No vaata, siin nii üheselt sa ei saa vastata, eks ole, et siin on nagu ju kõiges, et kui me räägime mängu kiirusest, mängu lugemisest, ütleme need taktikalised nüansid, tehnilised nüansid ja nii edasi, et noh, ütleme nii, et teie võistkonnas on ju väga palju erinevate spordiala taustaga inimesi, eks ole, ja mis teie võistkonda iseloomustab, on väga korralik selline füüsiline võimekus, ehk mille peale on, ütleme, teie puhul nagu hea seda mängu ka siis üles ehitada, et ära kasutada teie sellist nagu vastupidavust ja head kiirust. Ja. Aga nüüd ütleme, noh, selles mõttes neid asju nagu ei saa võrrelda, et noh, ühed jahed teevad ikkagi vaata päevast päeva seda tööd ja treenivad 2 korda päevas ja teie jaoks on see hobi, see on fun ja see on kõige olulisem, et see peab olema, et kui sa tuled mängima, siis sa pead sellest saama naudingu ja see peab olema sul rõõm, et see peab säilima. Kurrad, nii oleks ilus lõpetada, rõõm peab säilima, aitäh meie, aitäh. Ja, Boris, mis mulje tänane mäng jättis? Mulje jäi mul niisugune, et meie meeskond oli täna teine poola päris nõrgaks jäänud. Ja see sõltub muidugi nende põhimeestes, kes oli täna puudus. Mul oli 5 meest puudu põhikoosseisus. No aga Otepää võin kiita. Väga tublid posid olid. Tegid oma asja ära. Aitäh, Boris! Suurepärane!